Iya, ada asal. Adi onyong misi tempé tenasné. Ah, sing dadi orang kéto tempé. Kéné. Waduh, apa isiné? Membukti san ci sing tamat SD. Iya. Adi ci wani ngorang cang sing tamat SD. Masa tempé kan para wisudawan, wisudawati yang sudah mengabdikan skill atau apa namanya itu di sini. Mau peluru dan buat. Ci wani-wani ngorang cang sing tamat SD. Kayak gitu. Cang sing sombong S3. S3? S3. Serem. Yé, takon S3 aja. Apa S3? SD, SMP, sun masuk. Sing S3, dia S3 jadi doktor gelarnya siapa? Oh, dokter? Oh. Kan ada ngawang-ngawang. Kami sangat luar biasa, tepuk tangan untuk kampus FCC. Apa? Focus Caribbean College. College. Cang tamatan pariwisata, bilang cang pariwisata. Cang magaé bahasa Inggris bisa bedik-bedik. Hah? Kan magaé di Kuta. Oh, di Kuta. Di bagian cook. Oh, berarti tukang masak. Si. Iya. Di depan. Ah. Dija-dija yang soman bagian cook, berarti di belakang tukang masak. Di depan nak cang magaé. Oh, di depan. Oh. Men tukang cook kéngkén tuh. Di paling depan, di depan security. Oh, salib ci security ya? Salib cang. Tugasnya halo. Kéngkén. Ada tamu liwat. Ah. Tenang sini. Ayo, kamu tamu maksudnya. Ini si orang itu kampus sangat luar biasa. Maksudnya? Iya. Kampus sangat luar biasa ini si orang bagian cook. Iya, Kukuk, tuh tukang cook-cook lindung mana ya? Iya, ini ngawang. Cara duni MC. Nama ci MC? Apa artinya? Ci nama artinya? Master of Ceremony. Oh, nama ci artinya kan tapi orang Indonesia. MC kan dua. MC dua. Bahasa Inggris, bahasa Indonesia. Banyak onyong ngerti sih gitu. Terutama ci bahasa Inggris. Yang jangan di dasa.